ti angin ei vawng dik thei naw a. Nisienlakhawm a ṭha ngai ei ta. Hlim le lawm taka ei hmang hi a ropui tak a ni nih. Tukhawmin phurna hi mi pe thei naw ni hai. Eini ei phur naw chun tukhawm mi phurpui naw ni hai ti hi a hmasa ding ei zuk hril. Kan pawlin pawl ti lovin, Kum 2021 Saisel Annual Sport vawisuna ei ṭan ding chu ribbon cut-in ka hawngna ni raw se. Aw, ei hawng an ta kha. Chun, a hawngna ang tho pakhat ball ang pet lut nawk ka ti. Aw, ka Annual Sport ei hawng tina an ta. Pen hai khom lo ma ta, kan nal tak khoma ei la pei pei ding a nia. Chun, hienga program neia, cultural program ni sien la, dance ni sien la, inhnel khom ni sien la, hienga po po hi human resource talent pakhat a nia, human resource development-a mi hawng a nia, lekha inchuk el khan ni naw a. Hienga po po an thawk khom hin, ka zawngna khop, thangvarin lem tin thaw reng ngai a, na sien la khom, ei development-na, human resource development, hma tieng ei sawnna kha, ei khaw level-a khom, mi van hnar khom kha ni thei naw a. Ei thaw thei naw ni lo, ei thaw thei a, kha ei thaw pei ei changkang a. Pathien zarin, tasak thiem hai khom lo suok pei ei ta, dance thiem hai khom lo suok ei ta. Envelope hmang hung pek ve, lawmna hung pek ve ka nuom a. Kha lei khan, ei ṭhuoitu SBC tu am, secretary am, chairman am pakhat tak khan mi hung la pek dingin ka hang hril ni raw se. Ka bo ka ka hmang ve ni raw se. Chief guest, a thu ropui tak, emotional, speech a hung nei kha lawm khawp el a, a chunga thu tawite hung hrilna chunga khan a chunga lawmthu ei zuk hril ni sien la. Chu khela vanglai. Zing khawm ka Lalpan dawn dan a mi hril ta. Hun ṭha nei lai lai hin thaw he. Kan Lalpa dingin hmang zo ka ti. Tuhin lawm, tuhin sandamna ni chu. Vanglai Club Saisel. Vanglai Club Saisel. Vanglai Club Saisel. Hmangaitu. Hi vawisun zar zar kha lo hei zar kan hei zo lei khawm ropui le lo. Hi lai hin. Hun tawite. Oh. Tuhin ei chief guest hai, chibai inbûkpui zo chief guest hai khawm. Club haiin thingpui dawnpuina, lawmthu hrilna an la nei nuom leiin. Ei rengin, ei chief guest hai le thingpui ruoi inhnik tak el buotsai ro a. Chu chu thingpui ruoi chu ei chief guest hai ruoi le ei kir tlang ding a ni nih.